Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej tab tom nkag los saib kuv sim no, kuv yuav los, yog leej twg los ces mloog kis no kom cov na, tseem ceeb kis no yom. Yog leej twg xav tau npav yom ces nej tsuas sau ntawv tuaj qab yom. Yog leej twg kab ntawv tsis, lawv kuv yeej ntau tshaj plaws ces kuv caij npav tus ntawd na yom. Nej twg los saib ces kuv tiv tas, kuv like, kuv share cov nej cov phooj ywg saib yom. Ces yog leej twg sau kab ntawv sau cas kom yom, ces tsuas nej twg, yog lawv kuv yeej ntau tshaj plaws ces kuv caij npav tus ntawd yom. Nej sau tuaj yom, leej twg kab ntawv kuv yeej ntau tshaj yom ces kuv los caij npav cov yom. Yog leej twg pom kis no ces kuv sau ntawv tuaj hauv qab no na yom, kuv yuav caij npav cov na yom. Thiab tsis tas li ntawd yog thaum twg yog kuv tus YouTube no pub tiv tas ntau 1000 leej ces yom, kuv muab tus ID no caij cho nej yom. Kuv mam review scam pw nej saib yom, dab dab tuag yom, qhov tias kuv yuav los tus ID no yom, kuv yuav los npaj caij cho nej yom. Yog thaum twg nej tiv tas txog 1000 leej ces kuv yuav los xov hoob caij phem yom, caij tus ID no yom, yog leej twg yeej thib ib ces kuv muab rau nws yom. Tus ID no kuj tsis hoj yom, kuj lawv tej scam pw no nrig no yom, kuj lawv rab MP nab no tham vua na yom, level 3 yom. Kuj tsis yog xaiv cov loj loj yom. Tus ID no nws ho tw thiab nws ho lev zoo ces kuj tsis haib haib yom. Es yog leej twg los saib ces sau ib kab ntawv tuaj qab yom, thiab leej twg kab kuv yeej ntau tshaj plaws ces kuv los caij li npav cov no yom, npav las tsib las cuaj las xya las dab tsi los caij na yom, yog nws siv npawb dab tsi ces kuv caij npav dab tsi na yom. Npaj siab sau ntawv tuaj es tag kis kuv los saib yom, yog leej twg kab ntau tshaj plaws yom, kuv caij npav cov na yom. Npaj siab sau tsuag tuaj, yog leej twg xav tau ib daim npav free free yom, pab tiv tas kuv yeej cov, yog leej twg sau yom. Yog leej twg sau tuaj ces kuv yeej cov yom, thiab pab share mus rau nws cov phooj ywg pom na yom. Es li no yom, kuv los no yom, es nej pab sau ntawv tuaj, leej twg laib npav yom, rau rau siab na, cov neeg sau tuaj na. Leej twg sau tuaj los yog yeej tsis ntau ntau ces kuv tsis caij na yom. Yog du lug cov sau tuaj ib tug ntau tshaj plaws es caij tus ntawd yom.